Listat man manatiling zero ang kaso ng Mpox in Pampanga, malaos nemang magpaganaka iti kareng kabalen na maging maingat at manatiling alerto laban king virus. Ay ning report. Libutad ning kapigaganakan ng pamangalat ning kaso ning monkeypox o Mpox karengaluang parti ning bansa, manatili pa muring zero case ketiking Pampanga. Agpangkang Dr. Dax Tidula ning Provincial Health Office ning Dalawigan, ang tiyak kanong balamo bulutong iti pero yung pamiyaliwa ating tutubong kulani. Para rin siyang chickenpox, no? Pero ang pinakaiba kasi niya, aside from having a rashes, and also joint pains, fever, meron silang mga lymph nodes, may mga kulani. Yan ang pinakaiba niya sa mga ibang caused by yung parang bulutan. Yan yung pinakaiba niya. Maulaga kanu yung disiplina, kooperasyon at malasakit bang aparatiling ligtas na rembalang empleyado kareng opisina, pabrika at lugal king obra. Ore ni naman reng pilang takbang baka iwasan ng pamangalat ng Mpox. Iwasan ang skin-to-skin contact at siksikan. Paratilyang masalesing ventilation ng lugal. I-sanitize na rin gamit bayo at kayari lang gamitan. Ugalyan ng regular a pamanos at pamag-sanitize karenggaman. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.